mpinji na dinga na kukalakala indi mwiko anchimi na mystical di chinafundisha cheng chuna dinga na kudiujola ne chuna cheshiko hanjeka ta hindi ashimna nawe nga man chuna cheshiko hanjeka eman ami amuwana kajinga kufuma kwa kweno kuikele nkumkara wetu kukadimbiri mweruka kukadimbiri mweruka kuchachwa hindi mwani. Okay. Dichi nake nganga kuiula kulonda mukwashiku manena kwetu ndi mwani. Eno neyi mukufa lelo mwaka yakudi mwaka ya muyulu kwa tata chuma nchaka ichwala muyulu kwa tata neyi Yang neo kuche na kuche kwa kuili kunyo udumu wanyi akai. Halo ma. Halo. Itu lagi. chanto mwani kwiji network na luanga nikuchantesha amina kui Network ina shuka. Hello mwani muna kuntia ucha chuahi Mama njote mwani nadina kula na ende munafumaka ya kudihi Kuyuru kwa tata neza chikueleze. mwaka ya kwa tata mwani tata nyeno muna kutena mumkandanza muna kudatata edi Nzambi. kwekara satana kwekara na wani nzambi mtata yenu muyodi muna kutena mwani nzambi mwani vide chuma nchaka ichwara kudi nzambi ne munafu mwani Nechikueleze neikia kwa kumachechi neude chikueleze mchima wei. Wala okure ne ina usitira nzambi chupi kone yoke era nafu kuishika kuyuru kwa tata. Chikuelere chenu muna kuelere chuma nchaka ichwara muyulu kuleka yatama yamuchidenyi mwani anchindire kuisa chu Kuigwira uvumbi kutuka na ukombi. So yele inang'ana ndikucho upanda ucha muntu ngapanga benshi wasazania uneriche mwani inonyakara kwa nesanzambi kwiji eno kwasikana chimadiruka nechimwasha kama kukalichi necho dikumudi
Mwana enu mwekalanchu ama waindatama muchichungiri na wakwenu amne bachu wane nama zanatia umwanza yumanyi na ilete shimu ikaru muntu omu wae mulonga neni kuyinza kudeni nami enu mwatama mukutia kutama netu nukuleja nami yumba yuna kuilona chiri kwani mwani mulonga mukuwasha nenwa nata mini mudi ndi wani ndeji nata mini mudi dichira enu mnashimu ni nenu enu mudi antu ama wae yumanyi mwelanga ina ilete shimu ikara antu ama wae mwani ntena nenu kuisachwera yedi keni una mkando wanza mbuto atanga walete shanu woma wakwile neni ili chatama kuna kwanu zambuku ngire chatama mwaka neli mweka demu tuwanshi mwani okay dichi oyumanyi mwelanga ilejeni kuma isachwo yumwa kuwerera neno okay chineli amnelanga ngana ningana kala muntu wa mwani dine chekara kwechuko nukukokweja muntu na mweka nebuji ukapakana kwijukwira nani kumkwasha kumaterera gwekina na deshone kumkwasha kunelingikala kunana eko na mweka nikayo kumkwasha mkweni okay so enu ne mkwenu ndi mkukala mwana kuikundeja na kuikwashako nekaidi mdi muwamwe kanyaguzi imiji muwanza ambao twinka umukuyana kundeja mkweni nena mwukala yene budira uyezi antuna na mkundeja dichine mkufa chakubola kuzato nyidime ya mchidoyi mwaka ya muyulu mwaka ya muyulu wani mulonga muna zato anyidime ya kundeja kwenu adi mkukala mwana hodi mwana ne yolo kuije chudi hamu mwane amina kutia ko wachu na kuhanjeka lunda rechu kumukala necholo mwana bide mwana dichi mwana neyi ochumuna lumbulu de mwana neyi enu mwadi kufa lelo muya nukuyulu kudi nzambi ila heno kanda muingiri muyulu nzambi hakuyula nindi chuma nchini kukwingishira muyulu dami enu mukumakula nzambi nenuti na ilina mzatiri na kikuwa akwiranga inji muyulu dini jiridu ya yuwayi muna mzatiri diyaterera kuyingishao yatera kuyingishira wenu muyulu dindi mwa mwayi ndima yeno hiriru muna azati hamaseki hiriru ya mchidenyi chindenu kuisachu kweja kwechu wafira wichi muntu nakati umuhemba yenga mwana mwelanga mweno wichi umwinka kukuda neyo ono wakapaka na umwinka kuya kufara neyo muntu wakapaka na china china ye mwana chuna sakiri mwana dichi nafwili chudikwashikumana umukanda wa nzambi mulonga hano amaseki chwekala kosi muntu weruka yuma yejima mana ejima twaifumshanga kudi nzambi ndi mwana ina kenga mundeji ku muwalala wena enu mudamvwali ndi mwana mwana mudira nyana nga mwana mudira nyana edi mwani kuiji kufuma kuwansi na himu na shiki enu mweya odeka chuma kamuntu hera kamama kuitara kuiji wanu kwacha ndi kuiji malanga hi hera chumanyi munde humwadaude na kuyula kufuma kuwansi na himu na shiki enu mwanona ode chuma cha mkweni chakubula kolomba tahi ndine anuke enu mwancha chwa mulonga amintanga inu na kuwasha nenu mu grade 7 neiru mukanda wa mkwechu kushikola nijima oni jina dingini shao ni dami dichi chuma cha chwahi dichenu kushikola kumukala hera mukwenda na wakweni kanda msendenga odeka chuma kamkweni chakubula kulomba okay mwani enu mkuhanda kwenu mwatramba ode rifu kudimu kutramba
Kuchamba nena chambi nikunyaka che kudana kena kuti nzambi. Amina kuyola na mwachamba odehi invitation nene ngahera ne. Na chamba odehi ranga nakudana kena che. Okay. Kuish ana mapampa muna chambi muna chesh kuichinda. Kawana. Ne nzambi wadu kuichindira mapampa muna chambi kufuma kuwansi na muna shiki. Karanyi longa ivundi antesha. Ya ivuru necho ndi dimu. Di kushimu na muntu dina mulonga wa kutramba kudi nzambi nena afuaka ya muyulu. Mwana ila maoshi nene numaka ya muyulu. Di chaka dana kena. Tienu ngadinu. Mwana hakashika nene na nzambu na trambi hinyi. Na trambi ranga chadana kena. Mwana mulomu mkanda wa nzambi nao antu mahamaseki hiya kwanshidi. Necho. Antu mahamaseki hiya kwa kuputola. Ni nenu, ni nami, yina kuosha nenu, chudi akwanshidi kumenso anyi anzambi. Di chichineri enu mwatramba de amineya de mukanda. Akachika nenu na muna abadi kumukwa au hinyi? Mina abadi kene. Muna abadi kingai mwane? Enu mweru humu. Amatambele kata. Di hakachika nenu na nami, hinyu na abadi kimukwao, hinyu duwa mwaku abadi kimukwao kumenso anzambi. Enu mwachambili amineyiri. Wabadi kimukwao kudi nzambi hinyi? Kosi nati kuwa. Kosi omudemu dichina oshumukanda nzambi nao antu ejima anaputole antu ejima ya kwanshidi. China uteka na mwana? Ngama. Dichi kakavulu tradimona nga kulonge trawenetu. Ilanga nzambu wachumwena nga mwachengi. Eni mwadeta hantu neni muda antrama wa ilanga nzambi na kuimona nindi mudi muntu watama. Dichi ni yu mwana? Kuiji nei muntu wa trambang kuinza na kuidimba nindi mwaneno kwa anamkatisha na mulokoli mutu kudaa kwao ilanga mwanenu kuindua pe ona muntu na idimbi de hen mwirukanu walala nenu kama na trambi ona muntu muku mutena neno mwaindu atama na trambi dichenu chimu na trambi mapampa mavuru kumenso anzambi nzambi na kumwana mudi muntu wa mwaindu watama ndi watama sangina muni walala wa dimu mwana dichineni mudi watama nei ami nei iri mukanda omukwechu mu grade 7 kumana nechu kufana nshidi jetu cha kutramba ni kuiya twatile kuya muyulu ndi twatile kuya mungehena mulongadi mwana mulonga chenchina twambili ni kuiya ati twambili ni kuiya umukanda wanza mchemwe kana nshimbi nao kuira uvumbi chinjira ni kuiya chinjira chunawo shide yansangu ya kuiya kuiji kuira uvumbi chuma anye na mvali hinshide ya mchide nyangumbuli iri kumwana mwanenu nchide kuira akuira inzambi kuira usiku kumeso anzambi aina nchidina yena nzambi weka haikengo mwana atena muni walala wa muntu akuira kumukarakera unzambi urombo warara wenu mwekana nzamba kutikuwa dichamina kuyola nami inshide ya uvumbi ya mweka nanga hakuira chitoshi netu muntu neru uvumbi awanchwa neru uvumbi chuma ncha mweka nanga kachikana nantu iri ya mweka nanga yakuira mudi yari umudi uto na iri na kutumwekeshe yawe neyo nambutanyana dingi demu satana nzambi na warara mweka kumana okay dichi amnatongo kinami uvumbi chidinei ami mwanenu wana ina kuoshana nenu kanda mitsomboli necho ndi nei nuku yana ukama na mwanenu chakubula kusambira kumusumbola neri nindi chumanyi uvumbi chenyi munjira ikwao nei muntu wasumbuka hela muntu anasumbulu neo kushia ngodi ndi hela mfumu indi hakwena ukama na muntu wachenyi wabula kusumbuka iningi neri che uvumbi dichimu no insangu shinshikeni chinalombululi kufuma kuwansi na nayi munashiki enu musangu ya uvumbi ni ujila munafuna chindu munayi nkumenso anzambi
Kumenza nzambi tunafuna ati. Munafuna ati nasakiri munagoshara. Mulonga ndichi munafiri nachi mwana. Dimutadinga na kuhemena. Nyilonga yenu kudi nzambi chaino umpinji. Inakuvula ndina okay chuna kuchinda chovu. Inakuvula. Demu mwani yidina kuvula kumenso anyi. Nzambi. Dichineri dina. Tawalala kwa. Demu mwani. Dichineri dina kuvulira kudi nzambi chalala na mazuma osha nenu. Enu ne munafu chala maka ya mwuru. Maosha mwalala ndi mwadi na kudidimba. Nadidimba sango yumoyu. Namweka neo kwenda fuchi. Maivula mena. Mnamani ndi. Echama vulhano wa maseki. Pekala anchu adinyamuna. Trakinga kudeta hanchulu. Necho ndi. Mwana. Kudimazu ekala mukanda wa nzambi mukanda wa Luka. Na mwanta Yesu watiri chishimu. Kwa adinga mayala ayedi. Ayiri kutemberi na kulomba. Muna kutia mwana. Iwu muka fariseo, iwu mukwa unso, nsompeshi. Dichinao ka fariseo, iwu ka fariseo hakuima na kumeso nzambi. Na kulomba nindidi. Nindi na kusakirire nzambi. Mulonga amini dinei iwu nsonkeshuko. Amina alambulanga ya muikumi, amineranga wa vumbi, amineranga wa nyuma ya atama nechi na chumuna oshenga. Dichi wadinga na gudinya muna. Kubadika mkwao. Yena wadimweni ne kuijena wadinga walonga kubadika kwao Dichi ilanga na mkwao ona nsonkeshi. Nsonkeshi hi antradinga hera okudantu mulonga adina kuidira yuma ya ukombi. Mwana. Dichi 10 naku nao ona yala nsonkesha kuima na kuindi kumenso nzambi na kutara nukuyuru ne hakudeta ohanchuru nindi nzambi ntiri lohi nzambi ntiri lohi amnidi mukakuta manidi muntu wanshidi mwana dichi akashika na wantraedi iwu watachi wadinyamwini wamweni kutama kwanshidi jindo wanyi wamwene yo dichachu wahi wamweni kutama kwanshidi jamkwao indi mwana dichi iwu mkwao wamweni kutama kwindi hakudizoza kumenso anyi anzambi. Dichi akashika na wantraedi nemkutogo njoka kwenu wayi ngiri kumenso anzambu muyodi ona wadinyamwini taindo na wadizozeri ngamwani kama nampinji jima twatera kuikala ntwadizoza kumenso anyi anzambi ne inzambi na chukwati na mulonga indi chuda ivumbi chuda makombi chinga chuiteji mumweno ilanga kaka vulu trakinga nga kudimona ne chudi chachu wa heno chudi na kukala kumenso anyi kumenso anzambi chudi hamu mwana dichi dino numudi dena mulonga kudi inzambi walonga wajira hekala na nshiduku na wahakete na chuma cha majiru kuingira muiguru muindi mwajilako dichi nei mwadi kufualeru chalala chineri mwerade ujira neri kuwanino nyana munde na wayedi mukushinshika ino awane nimeri kuwalala ejima afumi ni murutai ndi mujira ndi wani ndi onsawo diko kudidea nyana ndi dichine mukufaleru chalala nzambi na twesho kuyana kena jina nshidi jenu mulonga muna dana keni de kudiena tahindi kudichuma chumatera kuila kolonda nzamba yana keni nshidi jenu Mwani chine no trailer de nshidi ya kuya kwaneke mulufuti ingasamba kutoma chakatwa nene mwana akai mwandi shamu kuyula ne chaitangi shana kuchipomperu moya kuchipomperu nyi mama kutana kire amina kuyula yeni moya kuchipomperu nyi mama Katolika mwani dichi airejanga nao nemuna okenga nenu nshidi jenu ajana keni kudi nzambi munchu watera kuilanga atera kudana kire watera kudana kene nindidi uwe na kudira kumenso nzambi na kulomba no kudira no kudana kene no erodi muitera erodi kudira no kulomba no kumbira nzambi mineri renga na yambire neri kirwani okay kwekala cheni tongo jokana unatweshukuya na kulomba kwa nakena kwanshi DJ kudona mkolombi kuchilapiru mweruka nsangu chilapiru netu ngamwa kumana mkoinu muntu natweshuku koshila kudinza mkulonda nilonga ye yanshida yana kene mwa chinga ya wenu ya kudinza mbinecho ndi di chikamana icho ano amaseki chine chudina nilonga ya uvumbi kuchwamba kuia
echo kama na tunacho shikutianga na nzambi walonga wa Blanchid. Okay. Chinga kama na kashika yena na nechu hekala ubambo washikira mkulondacho eshi kututia nechu kosha kudena nechu ndi. Mwandi chichumanyi cheriri nzambi hadenu ni nami kulonda echu tunshidi jetu ajana kene. Nsanga yokuya kabitirire kumesi ndi nechu ina sidicherire ngakadi muguyamba tunabina tukunyendiye nechu twana kene. Omazi muna oshekara mukanda wa nzambo wani muna lo wange shimani. Chinateka ni mama. Mukenga nireji tienu nireji na oshi mukanda wa nzambi. Mukanda wa nzambi nao awamazi mwa iru kade mwa itia ode ila muna aburu kuishinshika. Nao chaso ejeri nzambi kukenga mpata ya munu muishina wa inkeri mwanindi umuho. Kuronda muntu kumkuelera aheti umu wahaya nyaka kaburukwera ngahi kwishi mumkanda wa nzamba asoneka nao kulonda munchuku ya kuchipompero na kudana kena aheti umu wahaya nyaka kaburu kunongata indi kulonda munchuku mkuelera dichine nzambi na woshi nenku mushimbi nindi hakwiranshi di jenu ni jama jana kena echu chinga chumkuelera mwanindi Yesu wenjira amaseki na kutufuira echu nechu ine mwanchoka yawe kuchirapiru na kudana kena tuneri mwaya mchima wa nzambi tuneri chungiri nshimbi yetu. Yesu chungiri yetu chino chisambira kuno kuitera kuno afumi wadine tadeha matenge na kudirira nzambi. Toka yera wana kucheche udu wochu wanana mazagu shipatiwa. Ntishe mchachwa imwani. Mumkanda wa nzambi nao chasweje ni nzambu kenga mpata munu muishina wachinkeri mwanindu mho kuronda munchuku mkuhuelela. Munchuku mkuhuelela Yesu aheti umu wahanya kakaburukwira ngahi kuno dichikwesekana na mazi chuna atangi mazi chuna kutanga chuna osha ino pinji inzambi na shimu ni ninde hakuila nshidi jetu ajana kene hakuila echitu hetu umu wahanya chuatele kwena kudana kena kuchipomperu ta indi chuatele kumkwera mwanindi Yesu atele kumkwera mwanindi ne muntu kumushia Yesu ayana kudana kena kuchipomperu ne wakafaka ya muyuru mulwana dana kena ne mulonga chikabula kwa muyuru mwana nadana keni chana kumkwera mwanindi nadana keni ilanga hana mkwera Kristo Yesu mukanda wa nzambi nao Yesu amushimuna kudatu profetu ejima nao muijina dindi antu ejima akumkuwelela akamona kuyana kena nyilonga yao yashiti dichi jetu chunakonge mama hela ukombi hela kuchamba mera ikuchukana hakuila nzamba jana kini kulonda chokai muyuru choka mmoni yena echu kama na kwanshidi chinga tusambila kumona kulema kwa mudi muna tuzatiri nzambi echu mudi mwenyuna tuzatiri nzambi wachutemesheleli mwanindu mho Yesu Kristo mwanta Yesu chenjiri hamaseki yena wapweke sherimashi indi hanshidi jenu ni nshidi jami jeju mwanta Yesu akurusu aosheri nindi china amani mwanta Yesu kanka windi diyi na tweshi kutwamwina kunilonga yetu yanka yanshidi chenjiri mwanta Yesu amaseki amujikiri mwijamu nona afude antu atongo jokere nao kutokera munga mwijamu ilanga na hamulungudo difugu datachi hankungu ya kucha mwanta Yesu asaungiri munga mwijamu dichichineru mwanta Yesu na asaungire mwijamu wa pehi wa handa dikushimuna enu na nami nechu kumkorera mwanta Yesu nechu watufwiriri hanshidi jetu jejima etu nshidi jetu akujana kena akujana kena mulonga yena na tufweteri mulonga wetu wanshi sateka ni mwani dichi yena una tufweteri nilonga yetu yanshidi diwatera kutuleja maana chukwira ngai kulonda nshidi jetu eringa hii ajana kena yena na shimu ni nindi neono kenga nshidi jene ajana kena mukwereri yena shindame na kuhadi yena ne yena de una mfweteri ilange ni mwaleja neno aitangishanga nao neono kenga ne nshidi je ajana kena
chinga uya kuchipomperu na kudana kena omuna woshi mwana mukusabira kuno kuitara kuna afumine ne kuti muita ona kuromba wafuka mana kumbira nsambi mune rimwe chino mwatama akora chukwira na kuyana kuti izide ndina kutangisha umuna mukati ka stage wadiro musadeta chwa dichi hela ne mkutachikila kuitara na kudizoza na kudana kena kudi nzambi kumana nzambu kuyana kene mulonga muna dizozi mumuchima wena kudana kena nemkungana mumukanda wa nzamba nasune kochwa mukanda wa nzamba nasune kinao antu akumukwerera Yesu di wako anakena onshiri jao chinateka numwana ine mwani tieni mwani ingu mwevulu nei monchu anamukwati chimudenu ngana nei bwambu denu ana muna wana anamukwati ndi kuishi nei chuma cha monchu anamukasi de dichana muleji nao neu kufweta okay neu kufweta mali kuishi anamuleji na afweti 20 million neu kufweta 20 million akumumba ilanga yena ukwata muipoko tudindi ningu izamo mos ona muntu amuchidona akumwira ngai akumukasa nechundi dichineyona muntu anamukasi de chinamuterere ndi chinatamu kumukasa chinatamu wani chinamuterere mulonga wera chuma chata na kutambula uloku windi wanyidimu yamuterera ndi wale dichineyona muntu amuchidona dinu yena emwana yena emwana yena ona muntu amuchidona neyena nakanga ndiye kudifwetera inkumini naku eno himu kuinza na kumufwetera kwijumulandisha ni motoka wenu ne mwadinga na motoka mufwetera ni 20 million mwamwiruka nuwanyi hintanga yenu wanyi ona mkwenzi wa tela ne muna mufwetere 20 million akumumbanda akumukasa mulonga nchikumumbira mama mulonga yenu muna mufwetere netu dichona muntu ne ana mumbide yena na kumwihula nao chuleji chuma nchina lete shikulonde ya kukasunoni yena watera kulumbula nindidi atina afwetana ma tina afweteru dana afumie kungomba ndimu nindi kuduwalu wairanga hi wamfwetera newe rukanindi mwala nisha motoka ukosha ngosha nindi wala nisha motoka yindi yake ngai dichapo mfwetera ami yega mwani dichi ona mukwenzi ami mwane anangulonga nadana kena kudinsompeshi chinamwana nami mulonga wami unatoide nankashi naye nakudina takunyendu yansompeshi di hafuma hakungumba ona mukwenzi na woshi walala ndi natwambi natwambi ngai mama natwambi wana na woshi walala tienu mwana kufundira chengi adina tikunyendi tienu mwana kufundira chengi nami ona mkwenzeni muna mfweteri de anamumbide dichia hiya kumwila kudantanga jindi nao chuleji anakumbinga hii yena kuosha nindi china mwana nami mulonga una antoheri naye nakudana kena kudinyi kudinsompeshi dichi ona muntu china oshi nindi chadana kena kudinsompeshi de hafu maiya kumukasununa na trambi ndi na oshi walala na oshi walala wanyi na trambi mama aka na trambi nene mwa osha chengi nenu na trambi wanyi dinafu menu ukana tienu mama na trambi ngai na trambi mulonga yena amukasu yena amukasununa mulonga kudu wamufwetera yena watila kuosha nindi amwana na nkasenga ilanga mukwaluwi neringa hii na mfwetera dichi hela ne muntu ana kumukasa hakudana kena kudinsompeshi ayana kena ngawanya ikasanga mulonga na kotori nshi dichi munjira yoyu mwe mama enu na nami echu yetu tunakotori nshimbi yanza dichi kweseka na nshimbi yanza ambi muntu neri yuma yanshidi atera kumubabesha mwiji yada kesi ilanga nzambu wachutiriri lui hakuchutemeshera mwani ndiye
Yesu. Yesu chana tufueteri na shimunshimbi nindi chumukuwereri yena nechu di unatufue unatufueteri. Ilanga ntangaje chwa mavulu ni nenu na wana idimbi nao akuiranshidi jeno ajana keni enu mwatera ho kosha nenu de inzami ngana keni shidi jamje ilanga dichina woshimukanda wanzambu wani inshidi jetu akujana kena hakumushinda mena Yesu hakumkwerera Yesu hakumkwerera netu yena di una tramwini kunshidi jetu kosi muntu wache ilanga yena mwanta Yesu hoho kanka windi diwairi kukurusu chokeka na mwani akwetu makwawa na idimbi nawa hela netu kulomba kudi Maria mama ya nzambi ukutoshera kudi nzambi nyilonga yetu akuchana kena chinjira mama Maria mama ya nzambi wenda utulembelela yetu akwanshidika tataka niye fukuda kufa kwetu amen omazuma itiode mwayolomba odeni nenu kutia alonganda aluwa mama kwesikana mukando wanza mchuna tangi mwani shibunenu mwani mwayi mukanda wanzambi chachuwaye chukulomba kudi muntu wafode kulonda toshere kudi nzambi tahindi nemu chaluwa mwani ikupesha necho ndi yetu twatera kulomba kudi nzambi mwijina da mwanta Yesu necho kumkwera mwanta Yesu dichimama mna ikenga inzambu wanyinka mchima wami kosha nenu muna haiti na muna nti yuma ina oshami mwanenu muna chiti dichina ikonko mweni nami anuke nikutu nafumi enu nchalala ne mwafwa mwadi kuya kudi nzambi inu mungehena mulongati mulonga wanshidi mulonga akubula kumkwerera mwanta Yesu anuke nchina yula nami mwaka ya mwiuru hachuma anyi enu mwatena yumanyi mwawasha nenu mulonga mwakwashanga akwenu mwamutena u Yesu Yesu ni ndami ya minjira nuwalala nuumi kosi muntu numukwinza kuti tata chinga hadamu dichine enu Yesu kumkwerera ne mwakashika mwiuru dichimwana nailembeleli mwani balumukeni munchima yenu himpenu itongo joka yenu ikenu nenu yuma yemu nadina ukwerera ya aluwa kulonda mtu eshi kumushinda mena mwanta Yesu mumkwerere mwiruki nenu yena kanka wendi jino azate ndi muwenenu wakutramu ina kunshidi jetu dichine muna kukenga wamwinu wekala mndu wachengu wani wamwinu wekala mndu mwana kanzambi mwanta wetu Yesu Kristo dichine kuikonko mwena enu mwaka mkwera mwanta Yesu ifugu nyimu walala wani ika kweke yamani gokuwele kwekane nifuni wani keri woya wanye mchimo weye mwadilongeshe chuwa dichi enu mwadilongeshe deku mkwera Yesu tahindi kanda mwani dina wama nezida nzangeni nami mwadilongeshe de ufuku unu kumkwerera Yesu mwalala tahindi mulo mwadina kudidi mwenenu mwaka ya mwiuru kwetulazana mazi mnatudishe deni mwani tina mkuwele okay dichinemu nzambale mwani mwani nemu nchuku shimla nindo mkwerera Yesu ilanga udina kulomba kudi Maria omuntu shalala mkwerera Yesu mwani udina wanchanga hakwerera ayedi ilanga nzambi na ukinga chukwerera wanga hi umuho dikri Kristo watufiri ili kunshidi shetu kwish yuma ichu na washina avuli mama mudugu na maluyo mudugu na yuma ya kuhosha mwana mnasi tuliku wakura mkasinike takutumesha mfoncho jeju mureji kumaza nzambi nzamba akuricho waka kani kutemi pinji kwa ne tani tumesha imuntu pinji na toide ne shu ndiwa nasakire mama amnuku yura chenga ukumisha mpanje yetu nam kwesekana maji tunatangi inshidi jenu ni inshidi jama kujana kena ngago dinzambi akutana kena kweskeze maji tunatini alema amchide akutana kena dinga shimne maji na oshenga mwanenu hana nami inshidi jetu akujana kena ngai akutana kena ele chinjikadi na muvundi kadi mkutamba mkwiya
Iki tasitezana mazana gutekana aleme. Kuno nzambu kutwana kena ntima yechumu vumwe na ruru tunetu kama natuwele tata man. Kuno nzambu ya chuti kama ruru yetu akura yetu kwa baitu kutire. Yetu kama natwana kena. Inzambi chwatanga nao wanakena nganshidi jetu ba hakudana kena kudiye nako. Nzambu wanakena nganshidi jetu hakumkwera mwani ndiye. Yes. Dichi enu na nami chuna kudiula hanami enu momkwera de Kristo Yesu ta indikanda. Nena mkwera. Yesu mkumkwera mulonga dichumula mkwera Yesu na ufuko. Yesu deja mazimu na fidisi aleme. Amuchidi nyuma. Mafidisi maza kuira fumu mwema ya hatama. Inachwerila yezi matuinati. Fikana kule mesansi ambina kumugombi kudezi. Dichukua yecha rumbo. Mukanda wa nzambi nao akuchwana kena nshidi jetu hachuma chimuho chumanyi nechu kumkwera mwanta wetu Yesu Kristo. Dichibai hachuma cha chengu ilanga chinga hakumkwera mwanta Yesu ho. Dichimu muchima wenu enu mwatera ukwera nenu mwanta Yesu diwa ifwiri nshidi jenu Jesu. Ilanga ne mgukwera muntu wa chengi hela chuma cha chengi chikuikwasha wanyi. Mulonga mwanta Yesu kanka windi yena dimuka kwa mwina. Yena kanka windi diudi na ngovu ya kuchushikije chukudi tata indi. Ilanga ne mkutwamija kudana kena kweneni mulonga na dana kende kudinza mnakashika aka imwani. Mulonga weni sanga wekalila kumulonga nzambu kuitambula wo hejina da mwani ndi Yesu Kristo baha kudana kena. Nishina ikonko mweni mama tongojo keni yumi. Yesu waifiri yanshidi jenu wafweteri mkudu wenu wejima wanshidi. Amujikiri mwijamu yefugu damu chisachu yena wasaunkiri mukufa wahanda. Ejima kumkwelera mwanta Yesu nzambu kuinka umi wahanyaka. Nishidi jawa kuyana kena yambaka nonga kumulonga Yesu wafwiri amujikiri mwijamu wasaunkiri mukufa. Dichina ikonko mweni. Mkwelelenu mwanta Yesu mama. Mkumona kuwaha nzambi uyana kena shidi jenu yena hatramba nga kumwejima muna washidi. Santeka ni mwani? Mwani. Mwana sakira kuntirira hampinji yenu. Nana mna ikonko mweni nami. Mkwelelenu mwanta Yesu. Longa yena diyi chamwena. Yena diyi watufwiriri hanshidi jetu jeju. Zambalemi nasakiri mwana kuntirira. Mwana nasakiri kwa kuninga kumazo mwana. Zambalemi mwana iri chachwama. Zambalemi mwana. Mwana vide. Bye bye mwana. Mwana.